Binbir Gece Masalları 688. Gece. Oraya vardığı zaman görmüş ki daha yüzünde tüy bitmemiş bir delikanlı, iki gözü iki çeşme ağlar dururmuş. Yanına vardığı zaman bunun sebebini sormuş. Delikanlı ise ben henüz buluğ çağına ermiştim. Bir gün kırlarda dolaşırken birkaç güzel cariyenin arasında fevkalade güzel ve insanı ilk bakışta kendisine esir edecek bir genç kız vardı. Gözlerim onlara takılı kalmış, o aralık kız da beni görmüş olacak ki yanıma geldi. İçten bir sesle beni sevdiğini, benimle evlenmek isteyip istemediğimi sordu. Ben şaşırmış kalmıştım. Cevap bile veremedim ve bu genç kız geldiği gibi yanımdan uzaklaştı gitti. O günden sonra onu her tarafta aradım. Lakin hiçbir yerde izine tesadüf edemedim. İşte nihayet diyar gurbette dolaşa dolaşa buraya geldim. Ravza-i Mutahhara'nın kutsiyetine sığındım. Artık gidecek başka yerim kalmadı demiş. El-Kaysoğlu Muammer, Atabe ile o gece beraber kalmış. Sabah olunca birlikte Mescid-i Azeb'e gitmişler. Öğle namazına kadar orada kalmışlar. O sırada mescitten içeriye birkaç genç kız girmiş. Yanlarına gelmişler ve Atabe'ye hitaben kendisiyle evlenmek isteyen kızın o anda ne yaptığını ve nerede olduğunu bilip bilmediğini sormuşlar. Atabe sevinçle kızlara dönmüş ve bilmediğini söylemiş. Bu sözler üzerine El-Kaysoğlu Muammer dayanamayıp kızlara, "Ey genç kızlar, Allah rızası için bu kızın kimin kızı olduğunu ve nerede bulunduğunu bileniniz varsa söylesin" deyince kızlardan bir tanesi, "Ey yabancı, o Selm'in kızı Riyad'tır ve şimdi Semavat'ta kendi şehrindedir" dedikten sonra hepsi birden uzaklaşmışlar. Muammer bunun üzerine Atabe'ye dönerek, "Ey oğlum Atabe, kalk beraber sevdiğin kızın yanına gidelim. Ben de her ikimizi de oraya götürecek para ve mal vardır" demiş. 689. Gece. Ertesi gün Muammer ile Atabe birlikte Semavat'a gitmek için yola revan olmuşlar. Nihayet hakikaten istedikleri şehre varmışlar. Şehrin kapılarından içeriye girerlerken gelişlerini haber alan Selm'in bizzat kendisi karşılamaya çıkmış onları. Kale kapısında karşılamış, izaz ve ikram etmiş. Kendi sarayına götürmüş ve ziyaret sebeplerini sormuş. Muammer cevaben, "Efendimiz, bir Allah'ın emri ve Peygamber-i Zişan'ın kavliyle kızınız Riyad'ı istemeye geldik." Atabe onun dengidir deyince Selmi'nin rengi değişmiş. Zira kızını Atabe'ye vermek istemiyormuş ama kendilerine söylemekten çekinmiş. "Kızımla konuşayım, isterse ben vermekten kaçınmam" diye cevap vermiş. Doğruca kızının yanına varmış, kendisine vaki teklifi anlatmış. Sonra da "Ben seni Atabe'ye vermem" demiş, kestirmiş atmış. Riyad babasının fikrini anladığı için, "Babacığım, eğer beni Atabe'ye vermek istemiyorsan mihrimi çok yüksek tutarsın. Onlar da o kadar parayı bulup veremezler. Sen de bu işten kurtulur, hem insanoğullarını da incitmemiş olursun." Selmin kızının bu sözlerini gayet doğru bulmuş. Hemen Muammer ile Atabe'nin yanına varmış ve "Ey insanoğulları, kızım Atabe'ye varır ama mihrini çok ağır tutar" deyince Muammer bunun miktarını sormuş. Selmin de "Altından mamul 1000 dirhem bilezik, 1000 dirhem altın tutar yakut ve zümrüt, 5 okka amber, 100 takım ipekli esvap" diye cevap vermiş. Muammer bunları duyunca ferahlamış fakat belli etmemiş. Bunlar verildiği takdirde kızını verecek misin diye Selmin'e sormuş. O da muvaffakat cevabı vermiş. Bundan sonra Muammer, Selmin'in istediği şeyleri getirmek üzere yanlarında 40 gün kalmak için müsaade istemiş. Selmin bunu kabul etmiş. Muammer hemen Medine-i Münevvere'ye bir adamı gönderterek Selmin'in istediklerini derhal getirtmiş. Orada muazzam bir düğün yaparak Atabe'ye gerdeğe girmiş. Ertesi günü de her üçü Medine'ye müteveccihen yola çıkmışlar. Bir müddet gittikten sonra karşılarına eşkıyalar çıkmış. Atabe bunların üzerine varmış, yaptıkları mübarezede 4 tanesini katletmiş ama kendisi de yaralanmış. İşte tam bu sırada o civardaki aşiretlerden yardıma gelmişler. Eşkıyalar kaçmış.
Lakin zavallı Atabe biraz sonra ruhunu teslim etmiş. Bunu üzerinde bulunduğu tahterevandan gören Riyad kendisine yere atmış ve birden mosmor kesilmiş. O da kocası Atabey gibi Allah'ın rahmetine kavuşmuş. 690. Gece. Rivayet ederler ki El-Münzer'in oğlu Numan'ın dünyaya destan çok güzel bir kızı varmış. İşte bu kızın güzelliği Yusuf oğlu Haccac'ın kulağına gidince ona yüzünü görmeden aşık olmuş. Hemen babasına haber salmış ve gayet yüksek mihr ile zevci olarak almış. Bu iş için 200 dirhem altın vermiş. Artık karı koca olan bu iki insan günlerini mesut ve müreffeh geçiriyorlarmış. Günlerden bir gün Haccac, karısı Han'ın şu sözleri söylediğini duymuş. Han diyormuş ki, eğer halis kısrakların arasına bir gün bir katır girerse onları perişan eder. Zira kısraklar daima asıl küheylanlar doğurur. Katır ise sadece katır doğurur. Haccac bu sözlerden bir şey anlamamış. Ama bu sözlerden sonra da Haccac Han'ı boşamaya karar vermiş ve mihri müeccelinde yazılı 200 bin dirhem altını ödemiş. Karısıyla evlenmek üzere de vekil olarak Tahir oğlu Abdullah'ı memur etti. Abdullah, Haccac'ın kendisine verdiği altınları Han'a verirken ayrılığın sebebini sormuş. Han da, evlendiğimden beri hiçbir zaman tatlı bir güler yüz görmedim. Madem ki benim talakatı istedi, öyleyse bu boşanmadan duyduğum memnuniyetin ödülü olarak bu 200 bin altını sana bağışlıyorum diyerek parayı Abdullah'a vermiş. Bu boşanma bütün memlekette o kadar şuyu bulmuş ve bu arada hanın güzelliği o kadar methedilmiş ki ta devrin halifesi Abdülmelik'e kadar gitmiş. Halife derhal hanın izdivacına talip olmuş ve hana gitmesini Haccac'a emretmiş. 691. Gece. Han hazırlıklarını ikmal ederek Haccac ile yola revan olmuşlar. Mahiyetinde birçok da cariye varmış. Han yolda hem gider hem de Haccac ile istihza edermiş. Fakat Haccac oralı bile olmazmış. Nihayet Halife Abdülmelik'in şehrine vasıl olmuşlar. Şehirden içeriye girerlerken Han elinden bir altını yere atmış ve Haccac'a hitaben, "Hey deveci, yere bir dirhem düşürdüm. Onu ara bul" deyince Haccac hemen yere bakmış, bunun altın olduğunu anlayarak. Yere düşen dirhem değil, altındır deyince Han, "Allah'a şükür, yere dirhem düşürdüm, altın oldu. Öyleyse o altını bana ver" demiş. Haccac da atından inip altını almış ve Han'a vermiş. Kafile de böylece halifenin sarayına gitmiş. Rivayet ederler ki Halife Selman zamanında Est kabilesinden ve halifenin çok teveccühünü kazanmış, alim ve fazıl bir insan varmış ki adı Beşir'miş. Beşir ilmine ve fazlına rağmen çok fakirmiş. Onun için gerek halife gerekse yakınlarının bütün ihtiyaç tekliflerini şiddetle reddeder ve kendi yağı ile kavrulurmuş. Günlerden bir gün o kadar ısrar etmişler ki gazaba gelmiş ve halifeden dahi müsaade almadan evine gitmiş, karısına "Ey benim canım yoldaşım, halife ve adamlarının bana daha fazla acımalarına ve yardım tekliflerine dayanamadım. Bundan sonra sokağa asla çıkmayacak ve ölümümü burada evimin duvarları arasında bekleyeceğim." O günden sonra da Beşir evinden dışarı çıkmamış. İşte bu sıralarda Fırat Nehri'nin yakınlarında Cezide adında bir ülke varmış. Bu ülkenin de başında Feyyaz adında bir vali bulunuyormuş. Bu adam hakikaten feyiz ilham edermiş. Günlerden bir gün alimleri ile sohbet ederken Beşir'in adı geçmiş. Alimler onun fazlını, ilmini methetmişler. Sonra da fakr-ı zaruretini anlatmışlar. Bu hale çok üzülen Feyyaz, "Anlaşılan kendisine yardım edecek insan zuhur etmedi" demiş.